Phatna le biakpiakna hun kipan khawm dih manin dinsa in ah Topa phatna nei khawm ziahziah ding hi hang. I vekpi in ah dinsa in ah zani i tawlta zongin ah tuni a thakin ah khatvei thasan ding hi hang. Tu laitakin ah vanlaizam panin ah diamond hong kisuk leh hih cihsa kitawm lo ding ahih ciangin ah thatang neihzah tawm dih ciangin Pasian Kha Siangtho zong tuni in ah thaneihzah in ah muak khawm ding hi hang. Halleluiah. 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 Tuni kikhop ding hun ngah mel lo, kikhawm man mel lo in ah kikhop ding lawp lua ka kisil leh satpiang ka mit hong tu phei in ah tak sesa e. Halleluiah, Topa hoih hi. Bang hang hiam cih leh, bang hang hiam cih leh ka mit tawh lo ahih ciangin Topa hoih hi. Zia hoih ve. Tua ahih ciangin i hihna khempeuh ah Topa hoih hi. Mate, Pasian thu sungah i kibual ciang Topa hoih hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tun a masa in ah i kim i kiang a te khatvei hopih masa ding hang a, Khazih sungah i ki-et tak ciangin hong hoih hiuhiau si cia kici ni ei. I gei a te hong hoih hiuhiau si cia lawm kici ni ei. Hong hoih hiuhiau si cia. Hong hoih hiuhiau si cia. Halleluiah. Hong hoih hiuhiau si cia. Khutbetna tawh Topa phat khawm ziahziah ni. Hin. Khai le Topa phatna nei khawm ziahziah ding hi manin ah, a masa in ah Kha Siangtho hong ompih nadingin ah mimal kim ciat in ah ki-apna nei khawm ciat ni. I vekin ah khut lam ziahziah ni in, Halleluiah thum vei ci lai ni, kisatsuahna in maw. I ready na hia? Ready hang mata. Halleluiah, Halleluiah ci diktak zen. Halleluiah thum vei maw, khat, nih, thum. Halleluiah, Halleluiah, Halleluiah. Khut bengna tawh. Zani zong Tangmang le Pa Cin No in ah buai hong ngah thei in ah, tua zong khut bengna tawh muak ni ei. Halleluiah. Amen. Tua manin ah Topa thu sungah kibual leng nuam hi. Halleluiah. Na thu sungah nuamsa ing. nuam hi. Topa omte dingin bangkim a hauna hi. Itna zong itna lian semsem. Topa ei tawh a tawntung hong om khawm leh nuam ahih manin ah, tua Topa phatna nei khawm lai ni. Hun le nite piangkhiat hi, leitung na ei kisia hi, van le lei a mangthang zo, ei hun nei lo. Hehpih in ah, mitsi in ah Topa tungah khatvei ki-apna le Topa kiangah thungetna nei khawm ding hi hang. Tuni i mawhna i khialhnate ngen loin a siangtho in hong mu i Topa in ah itna mit tawh eite hong it tak ciangin ah kawkbangpi mah, mawhneipi mah, a siangtho in hong sang i biak Pasian ahih manin tuni in eite in ah phat loin om thei ding hiam? Tuni in ah khatvei Topa tungah i thangah zahzah, i suahtak zahzah thu ngen khawm ziahziah ding hi hang. A nungta Topa nangmah hoihna le tui mel khat khawm lai. Tuni in tuni in Topa, tuni in ah nangma hong itnate kote in ah kam in ka gen zawh loh ding uh nong itnate tuni in kicing ahih manin Topa, nangma phatna biakpiaknate khempeuh tuni in ah siangtho namtui takin nong zawhpih manin Topa, nangma tungah a thakin lungdam hong ko ung Topa. Tuni in ah ka neih lai hun khempeuh Topa, nangmah in na Kha Siangtho tawh kote kikal ah hong tuam inla, nangma min phatna dingte, lasakna dingte le thugenna ding khempeuh ah hunte khempeuh Topa nangmah in nong ompih a nong gualzawhpih ding utin sihna pan angtan Topa Jesu min suang thu khempeuh ngen ung, kiam in thu kong ngen Topa Pasian aw. Pasian worship te zong nuam takin ah hong zawhpih Topa in minthan bang le na pahtawina tam tawh tung ta hen. Hong makai khangnote zong, music tumte zong, Pasian worship sungah a power khempeuh Topa in a lamdang takin amah a phat zo semsem dingin ah thupha pia ta hen. I hunte a ban i zom nadingin ah Lai Siangtho mun khat sim khawm ni maw? Late 103. Ken hong sim ni na, no a nung pan hehpihna tawh hong sim lo maw? Late 103. Topa ka phat ding a, ka lungsim khempeuh tawh ama min siangtho ka phat ding hi. Topa ka phat ding a, ama migitna Ka mangngilh ngei kei ding hi. Sorry. Ama migitna ka mangngilh kei ding hi. Amah in ka mawhna khempeuh hong maisak a, ka natna khempeuh hong damsak hi. Khankhuk tung ding kim lai hong suaktasak a, itna le hehpihna tampi hong pia hi. Muvanlai bangin ka tha a hat theih nadingin thupha namkim hong pia hi. I simkhiat Pasian kammal i tan kim ciat a ding Topa'n thupha pia ta hen. Na ngau leng sakpi lai bo, thanga takin. I nuntakna a sial lo in sem thei bang sem kawm ni. Lawm i Halleluiah. Lasa ding kiseh ni a kipan an zong limtak na thei lo. Music nih le thum i le buai zo kei khat tong sang ma. Tua khut in ka tampi a hong makaih. Jesu tawh ka kop ciang lau nawn lo. Pasian khut in kei hong kep hang hi. Tuihual lianpi om hi, khua hong la, hong lungkhamsak lo. Pasian khut in kei hong kep hi manin ah, hong tonpih ma, leitung in hong zo lo hi. Pasian khut in kei hong en den hi. A sawl lo in vanpang sawmna ka za hi. Ka tau ciang na kua sin na tung ta den. I mu suk in, bang ka khang lo hi. Pasian khut in kei hong kem bit hi. Tuihual lianpi om hi, khua hong nial a, hong lungkhamsak lo. Pasian khut in kei hong kem bit manin ah, hong tonpih ma, leitung in hong zo lo hi. Pasian khut in kei hong kem den hi. Tuihual lianpi om hi, khua hong nial a, hong lungkhamsak lo. Pasian khut in kei hong kem bit manin ah, hong tonpih ma, leitung in hong zo lo hi. Pasian khut in kei hong kem den hi. Tua bangin thanai ta hen. Tuni-in ah, Pasian min phatna nei a tano teng ahi zong, tum gim tum teng ahi zong, Topa in a tum zo semsem le a phat zo semsem dingin thupha hong pia hen. Tuni-in ah i ngaklah mahmah hi, siapa, Sia Paul Khai maw. Kha nung vang le ding mai zahtakna lianpi tawh i khutte sang lapin amah a zang ding huhpa Kha Siangtho le siapa khutbetna tawh muak ni. Halleluiah. Halleluiah. A dam kim ciat uh hiam hai? Na kiangah na sin dih ve le a dam tuak hiam, a dam tuak kei hiam? Na ki-en dih ve uh a. A ihmut a suan tuak a le na beng phei le te siapan beng in hong ci le ci le. Ai kei lungdam ei guai. I vekpi khat vei ding to lai ding hi le guai. Nong muh dan uh hong ta zeng en lo mahmah uh zin a, hong sau ding hi ngal lo mah zin. Ka om dan khat suak ta kei. Tua le suahtakna la na ding in ah, Topa hoih hi kei tungah ci ngiat dih ni mate. Ai na, Topa kua tungah hoih hi ta? Ei tungah, khat ciat tungah hoih Topa hi manin ah, tuni-in ah na ngih a ci ni, Topa hoihna khansa tak keng na kici phial le zong tuni-in ah Topa hoihna pen na ngih lawlaw se ci ni tungah kinga hi lo a, a tawntung a hoih Topa hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Topa hoih na ci lecin tuni-in ah lungsim tawng panin ah ama hoihna in ah hong gualzosak ding hi. Thum vei awng ni maw, a awng lote a mai a sam dingin a mai thupi ding mate mai. Khat, nih, thum. Topa hoih hi kei tungah, Topa hoih hi kei tungah, Topa hoih hi kei tungah, khut beng siasia. Amen. Topa pen ei tung bek a hoih hi lo in ah, i innkuan tungah zong a hoih Topa hi. Tua ahih manin ah Topa hoih hi ko innkuan sungah ci-in ah awng ziahziah ding hi hang. Khat, nih, thum. Topa hoih hi ko innkuan sungah. Topa hoih hi ko innkuan sungah. Topa hoih hi ko innkuan sungah. Amen. Topa pen innkuan a ding bek in a hoih hi lo in ah, i pawlpi Lai, Zomi laizom a dingin zong a hoih Topa hi. Halleluiah. Topa hoih hi. Zomi laizom pawlpi tungah, ahih kei leh a tu ka in ah ZLCC pawlpi sungah ci ngiat ding hi hang. Amen. Khat, nih, thum. Topa hoih hi ZLCC pawlpi tungah. Topa hoih hi ZLCC pawlpi tungah. Amen. Topa hoih hi ZLCC pawlpi tungah. Amen. Topa hoih hi ka mai lam a dingin a ci lai ding hi hang, upna tawh la khol ding hi hang. Amen. Khat, nih, thum. Topa hoih hi ka mai lam a dingin a. Topa hoih hi ka mai lam a dingin a. Amen. Topa hoih hi ka mai lam a dingin a. Amen. A tawm pen thum na nau sa ding a, shalom na kici vua leh i kimu thei lo na ve. Amen. Tuni Pasian kammal lamah i pai ma in ah, hong thei zong om ni uh cin, hong thei nai lo zong om ding ahih manin ah, kimeisetna tawm nei ni. In, i chairman pan zong thei tuak lo i ci maw. Kei ka min pen Paul Thang Khan Khai hi in ah, Paul Khai Pu zong hong kici, Paul Khai zong hong kici in ah, Tahan ta. Ya. Pa Mang Tha Mang en le cin ko Tahan tate in ka mel uh zong hoih ei ve. Pa Mang bel mun lai lam a lut deuh in a ci tawm khat vom deuh in maw. Kei bang Tahan ta taktak in ka ci ngol ei ve. Hi in ah, Tahan a piang, Tahan a khang hi in ah, 95 kum in ah Topa hehpihna, gupkhiatna thu sang in ah, 96, 99 kikal in ah India, Bangalore ah New Life College ah, BTh sang ka kah in ah, Topa hehpihna tawh gualzawhna tawh ciah kik in, 99 April kha panin kipan in ah, 2001 July kha ciang, Full Gospel Assembly Sia Mung Tawngte pawlpi ah, Topa na kum nih le lang sung, Sakapian kamphen, Mangkang, Mangpau panin ah, ei Zopau ahi zongin ah, Kawlpau ahi zongin ah, Kalapau zong khat vei piang zel ing. In ah, tua dan in ah kamphen, kizang kawikawi in ah, Pasian nasepna sungah zong kizang kawikawi in ah, tua ciangin ah Topa in ah lampi hong honsak in ah, tua ciang, ya, Pa Mang Tha Mang zong pen, amah tua lai, puaisa sep lai hi in, tu na semsem lai hi in bel thei kha ing. Pansun ah na kimu zel in ah, hong deihsak mahmah khat hi in ah, ka gamdang pai ding pen, a kei sang amah bang hong deihsak lai hi. In ah, Pa Mung Tha Mung England ah a sanggampa tawh kizom in ah, tampi hong try sak uh hi, amau i muhna tampi pha in ah, hong deihsaknate zong tampi takin a ti na piu nuam ing. In ah, London Bible College ah MA kah ding a scholarship ngah kai ve. Scholarship ngah in ah, upmawh lopi a hong koi ci siau sak hiam thei lo, Pa Mung Tha Mung in hong ngahsak e, scholarship hong ngahsak e. Ahi a requirement hon khat om in ah, term paper, Manglai a topic nga hong pia in tua word 3000 ta maw, 5000 ta maw khat gelh ding, khat sangsang na ding zong gelh ding in, kha thum sungah submit kik ding. Tua pen hong san uh leh, kum nih sung MA kah ding in, full time kah ding in ah, free a scholarship a pia pia ding ci. Ka lungdam lua. Tua leh Australia ka kitheihpih Mangkangte in ah, Australia hawh in London na pai ma hong ci. Ken bel, bangci amau te kei, London lamah, England lamah MA kah ding in ah tua dan hi banya ci a kimeiset in amau. Tua leh England na pai ma in ah, Australia hawh ve, hong hawh leh ci leh ko hong sam nung ci in ah hong sam hi. Tua leh tanyong ka lut leh interview zong om lo a lai, bangci visa hong pia zel uh. Halleluiah. Tua lai bang a ci leh hih zah hoih nai lo e maw ka mel zong. Halleluiah. Gawng gial gawng in ah an kham lo, India pan a kitung ci leh lai ciang a. Gawng gial gawng ci vom lai. Ci lai tu zah maw lo bel sam lo maw. In ci vom kingkeng in ah. A kha la te mahmah. Bang hiam cih leh ka lu zong lawm pian lai ka ci lai. Ka lu lawm lam ken thei lo, ka lawmte non thei lo. Bang ciang na lu lawm lawm pen ci. A sawt a ciang mah zong tawm bang om lawm thei lo. Lawm kikholhpih a thupi dan maw. Ka thei lo lai, okay ci na ka lu lo kei. Amah ka an sawn a ci, okay ci na lu lo. Kilawh e, amah lu lo mah kilawh kei na. Ka la dan a om kei, pau dan khawng zong ka la mang pau kei, mah tawh. Ci dan in a, interview om lo liang a Topa'n visa hong pia. Australia ka tun ciang a Topa'n om suak khuan thei ding hong pia in a. A London lam pen a sinpi lo hong suak e. Ciah nawn lo ka hih ciang a. Hi in a, tua kipeuh hong suak in a, London a sang MA a kah ding kim lai. Australia pai thei in a hong suak. Australia ka paina bel conference pai a, a kah a pai hi. Ka conference uh sau in man nai lo, tun zong kah kah lai ka hi ve. Conference kah suak. Tulaitak ka kah bel life conference hi. Nuntakna conference kah mah lo. Hi in a, man thei mahmah lo. Hi in a, hong suak. Pasian hehpihna tawh, 2011 February kha in a pawlpi Topa'n Adelaide khua a cihna ah veina tak tawh Topa'n hong sawl in a, ka omna lui pen Sydney hi in a, Sydney panin a innkuan in a upna tawh ka na lal uh a. Kipan in a upna mah tawh kipan in a, tu in a kum 5 cinna Topa'n a tu kum in a hong neisak in a, innkuan 7 hi lai sang kei. Innkuan 27 val Topa'n hong pia hi member hi me. A member mimal in ci leng naupang tawh i le 130 bang pha ta hi uh. Topa hoihna, Topa minthanna, pahtawina tang ta hen. Hi in a tua tungtawn panin a, pawlpi AG mah tawh kizom in a, AG Credential Minister hihna tawh pawlpi na sem in a, va kawikawi in a, Australia gambup zong kum khat in a khua khat ta bang a van, bangci le field minister ci le ne le pastor dan khat mah kei zong kingaihsun in a, pastor kinei lo, Australia gam ah pen. Pastor kinei lo in pawlpi tam lua, pastor in daih lo. Hi sa sa na e. Hi lam ah bel tam khol kei e, mate. Hi in a, ko lam ah bel a tam lua hi in a. Melbourne bang a gen ni ci leng, Melbourne khua bang a ci leng, ei Zomi Tedim kampau pawlpi pen khua khat ah mi 800 bang om lakah pawlpi 12 khawng bek na om. Tua 12 lakah pawlpi pastor nei nih le thum khawng bek om in a, puaidaw pia ding khawng kitangsam ahi zong, tai hi na hi khawng a ci hi zong in a, a kitangsapsamna kua a ci lo in a, pawlpi tuamtuam ah kha li khat vei, kha thum khat vei ci dan in a va pai in a mission va sem kawm. Tua le hih dan in a Topa in a lampi hong hon ciangin zong USA zong hong pai zel. Nungkum kong pai in zong September kha in a, October kha in a, hiah laizomte mah in a, note mah in a, kithei nai lo hi mah ta se le hang in a, nong itna uh le Topa na zahtakna uh tawh, thusia gen sang keng cia ci muanna tawh mah tawh pai. In a hun hong pia nei ciang un a nakpi takin a ka lungdam. In a hong vaihawmsak siate, hih lai-ah hong makaite tungah zong lungdam hong ko phapha hi. Amen. In a nung kong pai lai zong nakpi takin a ka tha, bangci le note tawh ka kitheih khak le hun ka zat khakna tungtawn in a meltheihna zong tampi khang in a tha zong tampi ngah. No zong hong meltheih tuam ding le tha ngah dingin lamen ing. In a tutung kong pai ciangin zong, lai zong bang lo in pen om thei lo ka hih manin a, upa pa tawh kiho in a, a sinpi hun khat hong vaihawmsak in ka cih tak ciangin a, tukal a lem thei pen ding ahih manin a, hong kihel thei ka hi a, bangci ding hiam, Topa i deihna zong hi in ci-in hamsatna tampi kawmkal panin a hun nong piak uh ahih manin zong nakpi takin a ka lungdam hi ci a masa in a, no teng tungah lungdam hong ko nuam ing. Tuni i zak ding kammal Topa tungah apna thungetna khat hong nei ning. Topa lungdam ung, tuni in a nong piak hun phate Topa mawk suak het lo a, na kammal a za ngai mimal khat ciat in Topa tuni in a nuntakpih takpi a, Topa nuntakna kong kilamthakna bek tham lo in a Topa, aw amaute nuntakna kikhel ngiat a, nangmah tawh kinaihna, nangmah tawh kibat semsemna, nangmah i deihna, nangmah i lungsim theihciannate nong neihsak lai ding. Topa kammalte nangmah Kha Siangtho Topa in hong gen in ci-in Jesu min suangin ka hun ka vai kong piak thei Topa Pasian aw. Amen. Mate lian 6 a neu 33-na bulphuh in a tuni in a Pasian kammal kikup ding kong telkhia hi. Pasian gam le a dikna zong masa un, tua hi leh bangci ta, a dang nate khempeuh hong piak thuah lai ding hi. Tuni in a i nuntakna ah, mihingte i nuntakna ah zingtho le hang i zong, i zingthawh ciangin a tuni a dingin a bang sem ding ka hiam, bang bawl ding ka hiam cih khentat loin kuamah kitho lo hi. Tuni lo kuan ding, tuni sangkah ding, tuni bang sem ding, tuni pen bang ni, bang thupi ni, tuni ka zi birthday mangngilh huai lo cih khong zong lo, a thupi tuamtuam om. Tua Tua ni na zi birthday na mangngilh le bel an nang le nang a huan kha ding. Tua zong ni thupite zong mangngilh lo ding cih khong ahi zongin ah i usapi deuh a mai ve. I nisim nuntakna ah tuni in ah i nuntakna ah tua i usapi bang hiam ci-in hong kidong lian in hi leh nang bang ci-in a dawng diam leh? Hong kidong in hi leh mi tampi takte in i dawn dan kibang khol khol lo kha ding hi ve. Pawlkhatte in ah zi neih ding mah ama i usapi ka thungetna hi sia aw. Aite pawlkhat in ah ka kum zong 25 cing ta mawk a sia ko numeite bel a hun om ci ven maw a ci nawk maw zawng kha ding. 25 kim a nga nai lo om khang le zong taisa hi le khuan lo. Nungakte pen amah 25 cin ciang a pen na lau ta dan uh hi ve. Ka pasal ding kua hi tam cih dan amau usapi zong a tuampi khat na hi. Cih dan nu le pate zong ka tate sang bang ci leng pia zo ding cih khat amau usapi bang ci leng sum ngah thei ding, ka nasepna maipa koi ci ngah thei ding. I usapite kibang lo nisim in ah i nuntakna ah tua i usapite tungtawn ah zong i nuntakna hong kihei toto ahi lam zong i phawk ding kisam hi. Halleluiah. Tuni in ah na usapi bang hiam cih tuni in kitel cian in hi lecin na thupha san ding zong Topa'n hong gen ding hi. Topa'n hong telcian sak ding hi. Pawlkhat in usapi mel zong nei lo. Hong pai bangbang. Na ta, khatvei lai-in ah mipa khat kidong. Na nasep bang hiam cih leh MBBS hi. Oh, doctor pa hi lo. Hi lo, kei a pen muh bangbang sem hi. MBBS tektek zong kibang lo mah tua bai. Pawlkhatte siavuan in, pawlkhatte muh bangbang sem. MBBS lo, MBBS pen. Hi in ah nuntakna ah tuni i dinmun i tunna zong pen i neu lai i khan lai in ah i usapi a na khauh pai khol loh hang zong hi thei. I neu lai in ah a khoi ni om lai tan sawm i om theih lai in ah Valdak sawm gong thu a na ong kha zenzen hi leng hih lai zong kitu lo kha thei. Siavuan maw, engineer maw zong kipian thei. Ahi zong ka cih nopna bang hiam cih leh tuni a i khentelna, i khensatna in ah i zing ciang le i kum 10 kum 100 a ding bek tham lo in ah i tawntung nuntakna dong in ah khentatna hong omsak thei kha hi. Tua ahih manin ah a thupi in bang hiam ka nuntak sung in ah cih tua na kitelcian lo in ah i nuntakna pen nisim in ah i beisak a leh i nuntakna hun pen tom lua mahmah hi cih i phawk thak ding in ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Ei Bible nia sinte in ah a gen uh ciangin ah mihing khat in nuntakna pen kum 80 in tuan ni ci leh a ni in i khen ciangin ah ni 30,000 val bek hi ci. A lauhuai pian hiam ai. Ni 30,000 bek hi ve. Kum khat ah ni 365 om in ah ni 80 pen ni 365 tawh i miau ciangah i khansak ciangah ni 80, ni 30,000 khawng bek om tu hi. Tuni in ah i nuntakna ah, i nuntakna pen bang tawh kibang hiam cih leh naipi a bem tawh kibang hi ci. I nai pen a paipai hi in ah i ihmutmut le bel ei bel i mit bek mawk dingin bangmah i ih hong mawk lo ding hi ve. I ihmutmut le i mit bel hong mawk dingin ah i sum bawm teng mawk lo ding hi ve. Tuni in ah naipi bangin na nuntakna kingaihsun lecin na nuntakna koi lai naipi in ah a khut tawh lak ta hiam? Ahi zongin ah a beisa hun a ding bangmah i sep theih loh hang hong pai lai ding hun a ding tuni na khentatna in ah tua tungah kinga hi. Halleluiah. Pawlkhatte a beisa hun bek ah om in ah a beisa hun bek lungkiatna bekbek, a beisa hun ah ginna lohna bekbek, a beisa hun ah a hun manpha a zat khak loh teng bek hamsia kisa in tua teng pen bangci in ah pawlah in ah zu le sa tungah kinga, zatep theite tungah kinga, Pasian deih lohnate tungah kinga in ah a nuntakna pen a beisa sangin sia zaw semsem pawlkhatte. Tuni in ah i nuntakna, aw, lamet bei hi ngei ci na kitel a leh a hun om lai cihna hi. Halleluiah. A hun om lai cihna hi. Tua leh tuni in ah i thupisak pen bang hiam cih kidong zenzen pawlkhatte a ding a mawtaw thak nei nading, pawlkhatte a nasep thak nei nading, pawlkhatte in ah tua, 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 tua kici kha ding hi. Ahi hang ei thu um mite a dingin ah i ngaihsut ding leh a thupi penpen, thupi i sak penpen leh i usapi ding pen maw, en bang kisam hi masa dongin ah Topa'n bang teng ci hi zaw hi ve. Halleluiah, khut beng sese ni guai. Thu um ni a, i pian ni a kipanin ah, kei born again hi na kici ni a kipanin ah, na kituiphum ni a kipanin ah, na pianthak ni a kipanin ah, Jesu pen ka to ding hi ci-a na ki-apna hi ve. Amen. Halleluiah. Amen. Amah in kei takhin hi ta hen, kei master hi ta hen ci-a i ki-apna hi ve. Amen. I nu le pate i anat mana i letkhan i zenzen kei ta hen. Halleluiah. I kum cin mana tui kiphum zong hi kei ta ding. Halleluiah. Tuni-in ah Jesu pen ka Gumpa, ka Honpa hi, ka mawhna pan a hong tankhia pa hi. Kei zong ama hangin ah gupkhiatna ngah nuam ing. A hehpihna kei a ding kicing hi ci-in ah na khentat ni ni pen nang deihna hi nawn lo, ama deihna zui ding a na khentat ni hi ve. Tua hi leh nang to nei na hih leh nang deihna bang a kinungta thei nawn lo. Na to i hong sawlna na, na to i hong deihna na, na nuntak ding ta hi ve. Sila in a man zing ciang bang mawl ding khentat khol om lo. A Topa in a gen bangbang a awl ding ama tavuan ahi ve. Tu-in ah Jesu in ah kei Pasian hi, kei Topa hi i cih kei hang i muk ciang bek tawh hi a, a taktak in ah ama hong deihsaknate i san sangin i nial tamzaw hi. Topa kammal i sim ciangin zong i deih teng bek teel hi a, a khum teng, chuchin teng bek neu nuam hi a, khum ei hi pen Topa khia ding ci, aw dam ta ci, halleluiah ci. Na hau ding hi, oh yes, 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 yes. A lungkim lua hi ta. Pai inla na vengpa tawh kilemna bawl in, amah pai masak ding hi. Pai mahmah kei. Ut hiau lo. Lai Siangtho kikang kei. Na pang lang khat hong bia leh, bia ya bia leh nga leh pia thu ngah. Lai Siangtho in a gen kibang napi in i deih teng mawk kaih, kau no ziauziau. I deih teng pen khaih ziau in a, hih teng kei a hi ci a. Lai Siangtho i cih pen ei deih kaih hi lo. Gentehna, nuizak huaina khat ah, khatvei lai khat pa khat in a, Lai Siangtho ei Tahan khawng a khangte, ci ni le Kawlpi Zogam lam a khangte nuntakna pen Christmas kum thak khawng ciang a pen Lai Siangtho sawk cih se khat om ven mate. Kansa me khat hong naihsak den om ven maw. Pawlpi pa te sun pai a kat cih ta na kat kei ven na. Zan ciang a 12 sang kuan ciang a kihawm da da na. Sawk sawk lian i et pen mai kum a ei a ding a kilai ve upna tawh ai na. Ki-um takpi. Ki-um takpi. Ai a, a hoih lo pawlkhat a ngahte ut lo e. Koi, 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 ken sawk kik ning mawk ci. A hoih lo ciang a lungkim lo e. Koi, koi, kei a hoih kei a, ci na a khi sawk kik a dang sawk. Pawlkhat a tua dan khat ma a ngah veve om e maw. Pasian deihna hi ci thei tuan lo. Khat pa khat zong amah Lai Siangtho ei dan mah hi lo dia sim thadah pian ahi ciang a, Lai Siangtho a lemlemna, a kawkkawkna Topa nang nong hopihna hi ta hen ci sa. Zingsang khat hong tho in a ta leh hong ta ding maw Topa. Na deihna, na lungsim hong gen lo, tuni ka nuntakna ding na. Hong hong deihna. Kawk ding ka hi maw, ka khut control. Topa control sa. Hong kawk peuhmah leh Mate sungah a nunung lam a bang gen hiam? Lungkim bang lo. Judas Iskariot i mimi kuku mimi cu sui cha ti nei. Ah, la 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 la. Tua bang diam nei lo Topa. Mawk peuhmah. Topa na deihna tua na ni peuhmah kete. Hong sisak nuam kei ni te. Topa. A khuet hi a pia Pasian hi te. Ni te khuet ni pia hi te. Tuni si ta ni ni mali te. A dang ka dong la lo Topa ci thu ngen le le. Kawk ta ka hi maw Topa, ka khut hong control. A kawk suk le. A nuai lam ma khat gelh kha le le. Nang zong pai in la se le. Ci sei sai le le. Khat veivei ciang bang ci ni a, Lai Siangtho kan sa me dan a, na i na i deih teng i lak, i lak na tungtawn a zong thupha om tuan lo hi. Khat veivei ciangin a hong kisawlna le a khauh paite mah zui in tel le hang maw ei a ding a thakhauhna piangsak hi. Hong piangsak na te. Tuni in a i nute ni cidam ciang chu chi pekpek hong pia lo a. Bang hong pia ta, kunai khawng hong pia zel ve. Tate kap vangvang te leh na khum phial a hong kibak hi. Bang hang hiam cih leh hong damsak nopna hi. Tuni in Pasian in na nuntakna ah bang hong deihsak a hiam cih pen tuni in ah na zak um a, na lungsim ah ama deihna na muhsa pia leh Topa aw na deihna bang hiam ci a thunget, antang thunget lian kul nawn lo ding. Pawlkhat ten thu ngen, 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 ngen in Lai Siangtho sungah om sa teng thu ngen ci tak a ngen. Gentehna bangin ah, Mark a lian 16na sungah note pai kawikawi unla, lungdamna thu tangko in ah, leimong dongin ah, ka tettite na hi un ci. Pasian in mission sep ding hong deih. Mikim gupkhiatna thu a tangko ding a hong sam. Lai Siangtho in a gensa. Tua pen maha sihkhai chet kici mah tawh, High Commission, highest commission, Pasian in hong sawl a lian penpen na ei ve, tavuan in. Lai Siangtho in a gensa mun khat bek lo, mun nih mun thum ah Johan-te zong a gensa hi napi, pawlkhatte Lai Siangtho sim lo, Pasian deihna bang hiam, Pasian usapi bang hiam thei lo i tak ciangah thu ngen in, Topa, kha mangthang a man dingin nong deih hiam? Topa aw, gospel pai ding nong deih hiam? Thu nget cih tak a lut hong lakin, na deihna hong lakin, Topa aw, bang deihna hiam ka nuntakna? Tua dan thu ngetnate cikmah hun ah ngah ngeingei lo ding. Bang hang hiam cih leh hong piaksa hi ta. Amen. Hong piaksa hi ta. Topa aw, nang bang deih hiam ka nuntakna ah hong gen in, i cihcihte pen Lai Siangtho ah a na om khinsa vive hi zen hi. Tuni-in ah i nuntakna ah i mailam ding mi dot ding hi lo a, i nuntakna i khensat dingte mi idea tawh khensat ding hi lo a, nang le tunglam pana order tawh khensat ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Mi Australia khong, USA khong i tun ciangah mi pawlkhatte in ah bangci dia, nupa kikal ah piatanate om, innkuan kikal ah tanu tapate piatana om. Tua dante ciang Topa tawh kizom zaw lo in ah, counsellor-te khawng tawh kizom in ah, thu um lo mite kiang panin a ciang khawng a dot uh ciangin ah, a innkuan a nop sangin ah kikhenna khawng a piang zaw suk khawng mi om thei hi. Tuni-in ah eite in ah mite i usapi, hih dan hi lecin hoih ding hi cih sangin, Topa in hih dan hi leh hoih ding hi a cih tawh kalsuan leh Topa deihna sungah nungtate hi ding hiam? Tuni-in ah Topa in eite hong deih pen bang hiam cih leh kha mangthang man ngiat ding a hong deih zen hi Topa. Halleluiah. Halleluiah. Kha mangthang man ngiat ding. Tuni-in ah Topa i lungsim sungah thupi a sak pen bang hiam cih leh kha mangthang, mission. Bang hiam cih leh hun nunung hi ta i tak ciangah, eite tuni hih banga hun hoih hun nuam i ngah lai pen bang hiam cih leh, mi khempeuhte in gupkhiatna thu manpha, tangthu, good news, thu hoih, thuthang a zak theih nadingah Topa'n a hehpihna hong khantoto na hi zen ahi ve. Halleluiah. Tuni-in ah i kikaihkhopna in ah eite pawlpi biakinn ngah nading ciang i hisak kei ni. Amen. Amen. Bang hang hiam cih leh i ngah ciang nang om nawn lo thei kha hi teh. A building bel ngah hangin ah, a mi kha mangthang i ngah kei leh Topa lungsim hi lo hi ve. Halleluiah. Halleluiah. A biakinn nei in mi om kei leh zong tua pen Pasian deihna hi lo hi ve. Tu hun ciangin ah Australia te, USA te i et ciangin ah biakinn hoih thei lua, mi om nawn lo. A om sunsunte zong a ling teng hi, a ci teng. Khangno thahat teng om nawn lo. Lamakai ding om nawn lo. A la sa thei ding om nawn lo. Khuai-a sa thei ding om nawn lo. Putek pitek teng. Tua hi ciangah Mangkam ah hun i zat ciangah minute 20 kan kizang thei lo. Bang hang hiam cih leh na thungai teng ihmu. Ihmutna tawh, amau thungetna tawh na bang e maw, putek pitek teng. Pawlkhat na sia lai. Hih in ah, cihnopna bang hiam cih leh Pasian thu kiduh nawn lo. Tua kawmkal ah Topa'n nang le kei tuni hong khong koih nuam lo a, ama deihna hi mission sem ding hong sam ngiatte hi ta. Tuni in ah tunglam tawh kisai Pasian gam le a dikna zong masa in. Tuni in ah Pasian nasepna ah, Pasian nasepna sungah i kihelhnate in ah lametna tawh a sem i hih loh khak ding nakpi takin a thupi hi. Tuni in ah i kikhopna zong lametna nei a a kikhawm i hih loh ding nakpi takin a thupi hi. I pawlpi telte zong lametna nei a i tel ahih loh ding nakpi takin thupi hi. Ko gam bang ah pen pawlpi a tel ciangah a huh zozo ding pawlpi a pai pong mawk e. A upna kibang zong hi tuan lo, a tawndan kibang zong hi tuan lo, a tua teng mah tawh kibuai. Tuni in ah i nuntakna ah upna tuni in ah Topa'n hong kal hi. Halleluiah. A mi a tam ding sang upna nei kician a om ding Topa'n lunggulh zaw hi tuni. Mi tungah kinga ding a deih hi lo a, ama tungah kinga ding hang a, ama a lunggulh le ama a gilkialte kikaihkhopna Topa'n nuamsa hi. Halleluiah. Halleluiah. Mi tam maimai sungah Pasian in na a sem hi lo a, mi i tawm hangin a kilungtuak lehang, kha khat sungah kibual lehang Topa'n na a sem hi lo hi. Na lamdang sepna Topa'n hong pia ding hi ta hi. Tuni in ah Pasian thu ngai tektek zong i usapi kibang lo ahih ciangin i ngah kammal kibang lo hi. I zak dan le i ngaih dan, i lak dan kibang lo. Tangthu i gen tektek zong pen pawlkhat ten a lehlam a na la. A zak dan kibang napi a lak dan kibang lo. Tuni in ah Lai Siangtho sung i et ciangin Luka lian 10, a neu 38 le 42 na en leng bang tangthu kimu hiam cih leh, Mary le Martha te tangthu kimu hi. Jesu in ah amaute i lawm hoih hi in ah, amaute khua Bethany ah hong pai sim in ah lam bang den hi ci. Tua hangah Lazarus sih ciangah amah Jerusalem ah om in ah, Topa aw, na itpa si hi, hong kinawh in, a ci a, a vaikhakna uh. A meltheihpa, a itpa, a itte, Mary le Martha te unau pen Jesu i lawmte hi ci. Tua le Jesu pen lam bang in ah Bethany khua Mary le Martha te in ah hong bang in ah, Jesu i khephungah Mary pen tu in ah Pasian i kam pan bang hong pai hi ding hiam ci in ah ngak in ah, lungsim kilawh tak in ah, seilo sia tak in ah, Jesu i thugen ding bekbek ngai nuam in ah lunggulh in ah om hi. A unu ahih leh Martha ahih leh Jesu hong pai lawmlawm niamtui khat la phetto khat bek i bawl sam lo in ah ci in ah, an buk lamah meikhu thauthau lakah buai ci tak in ah buai hi. Amah zong sem kisa khop mahmah. A sanggamnu la hih lai-ah a lunggulhna pen Pasian kammal ngai hi ta hi ciah, Jesu khephung pan paikhia mahmah lo, coffee te bawl ding zong mangngilh ta, la phetto cihte zong koi lai om hiam zong thei lo. A unu in tan nai nawn lo. Topa aw, zezen, ki-awi lo mahmah ka sanggamnu, hong huh dingin hong sawl sam ve, ci in ah Jesu i huhna ngen hi. Jesu in a man takin ah kong ci in ah, Mary in a hoihzaw a teel khin hi ci. Halleluiah. Mary in a hoihzaw a teel ta hi ci. Bang hang hiam cih leh mihing in an bek tawh nungta kei ding hi ci. Pasian kam panin ah a pusuak thu tawh nungta ding hi ci. Halleluiah. Amen. Khut beng zeze ni hi guai. Tuni in ah pawlpi biakinn kikhawm ding pai ciang i lamet pen Pasian i thuman thutak tuni in ah kei a dingin bang ahi tam cih lametna tawh pai ding hi a. Ngai ding hi a. Na nuntakna hong kikhelsak ding hi. Bang hang hiam cih leh a nungta Pasian i kammal ahih manin ah. Kei thu gen ding hi leh a ihmu suak tampi om ding hi teh. Ahi hang Pasian kammal pen tuni in ah lunggulh in ah Mary bangin ah ngai kimte ni hi lehang, tuni in ah i nuntakna Topa in ama i deihna tua kammal tungtawn panin ah hong hilh ding hi. I lungsim puakziate i usapi tungtawn in ah tuni in ah Topa thupha hong pai ding hi. Martha in ah Mary a tai ding a sak hangin ah Jesu in ah Martha a na tai hi ngei. Kei deihna, kei lungsim pen nang i buaina hi zaw lo in ah ka thu na ngaih ding kong deih zaw hi. Halleluiah. Halleluiah. Khat veivei ciang i nuntakna zong tua dan mah. Jesu a dingah buai lo koi kei in ah biakinn a tung zo lo thu um mi tampi tak hi. Jesu min paulap in ah pawlkhatte in ah biakinn nangawn pongman a tung zo lo, thu zong pongman a ngen zo lo. Bang a ding hiam cih leh Jesu a ding a sem. Jesu a ding mah a kipiakhia. Tuni in ah Lai Siangtho sim man lo liang, thungen man lo liang in ah Pasian na i sep phial leh zong Pasian a lungdam masa hi lo hi tuni. Amah tawh kiho a, ama deihna tawh tu zingsang in ah Pasian usapi ka nuntakna bang hiam cih a, tel takin ah ama deihna bangah a semte, a sepna a tawm a tam tungtawn in ah Topa i thupha pia veve lel hi. Halleluiah. Tampi i sep a Pasian deih lohna ahi sang, i sep pen Pasian deihna hi peuhpeuh leh Topa min hong thang lel ding hi lo. Tuni in ah i piakkhiatnate zong tuni in ah bangci dia, kidawm ding hi a. Meigong nu in ah, mosuma nu in ah dingka na pia, sumtang nih bek khia hi. Ahi zongin Pharisee pa in ah mite muh dingin dollar a 100 lai a sengte pen khia cih takin hong khia ziahziah, kua nong en hiam cih dan a en pian in a khia hi. Jesu in a pangpan na en gige. En un, nupi nu piak in ah Pharisee piak sangin ah tamzaw hi ci mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Ei pawl in bel sumpi tampi a pia lo, certificate pia ganggang mawk ve hangin ah, a man mah hiam bel thei khangin. Ahi zongin ah a tawm a tam tungah Topa a lungdam hi lo a, na lungsim ah amah masakna tawh na piak Topa lungdam hi zaw hi. Halleluiah. Numeipi nu i, mosuma nu, meigong nu i lungtang sungah hih tang nih bekbek ama neihsun hi a, ahi zongin ah phaltakin hong piakna tungah Topa in hih kana a lianzaw sumpi om kei a ci hi lai ve. Pharisee pan a inn ah teng 10 teng 50 nei lai ding, a val lak pan a man mi muh ding a hih pa sumpi khen a ve ei ci a mi muh nading ciang a hong piak hi lai ve. Tuni in ah mi muh ding ciang a i sep Topa in sei sa lo. Halleluiah. Mi muh le muh kei ta leh mun na phiat pen Topa in hong mu hi lai ve. Mi mu le mu ta kei le, khangnote in ah tutphah na sem linlin uh pen siate in hong mu ta le mu ta kei le, upate in hong tihman piu le piu ta kei le, no a sim gam a hoih na sep, Pasian a ding na sep khempeuh, na lungsim tawh na piak khempeuh, na masak khempeuh Topa in hong tihman piu le lai ve. Recognition om ahi ve. A tihman piuna om hi le lai ve. Na thupha ding pen a nung ciangin ah na kitangsap khempeuh kong pia ding hi a ci Pasian. Tuni in ah i sepna, i serving ah, i sepkhiatnate ah i lungsim usapi pen minphatna lah nading ahih leh, tua pen Topa tungah thupha om lo. Topa in thupha pia lo. Bang hang hiam cih leh note leitungah minphatna ngah zo na hih man vantungah no a ding om nawn lo hi ci. Lai Siangtho hi. I sep i bawlna khempeuh ah i usapi pen Topa aw nang minthan nading hi masa ta hen. Amen. Halleluiah. I piakkhiatnate ah zong kei min kilat nading thupi kei, sanggam te aw. Topa i zat ahi ding thupi hi. Amen. Tuni in ah ka tun, ka mi ka tun thupi kei, ka lungsim kong tonpih ding thupi hi zaw. Pawlkhatte a mi tu beubau pong mawk in Tedim khawng ah lungsim vak saksak. Tedim lamdawng khawng ah, Tedim coffee khawng na dawn hi a lungsim hong ciah kik nai lo. Amen. A mi hong tu in hong en kei in pawlkhat a na ihmu gige om, a mit phe vet lo pawlkhat a na ihmu khawng tu. Ihmu i cih tawh mit sit sese ciangah a ihmu lo pawlkhat in mit haksa na ihmu dei bang. Pawlkhat in mawtaw hawl kawm ah ka ihmu a ci om zen lo. En gega napi ka hawl lam ka thei kei ci mawk hi. Lauhuai veve maw. Tua hi ciangah i nuntakna pen a mit hak khempeuh zong a hak hi lo. Biakinn hong tung khempeuh zong a lungsim hong tonpih hi lo. A lungsim mun dang khat ah a na nusia. Kilawmsakna, kei a huam thungen nei ding i sa mai ciangah. A tua tawh pai hi ding dang sa mai. A huam thungen khit ciang a tuak sukin nak sia lai. Tuni bangci, siapa i thugen hun tha na ngah na cin. Tua bel thei kha ngei, ihmut bel kham bilbel hi. Tha ngah lo ihmut bel kham. Tua zong sia kei a maw. Inn ah om leng tate tawh i ciah kimu thei tuan lo i ciah, biakinn a pai leng hong kinawngkaisak lo i ciah, ihmut khawng kham zo lo suk lo. Pawlkhatte in ah. Tuni in ah i pawlpi i paina in ah Pasian thu a lunggulh a paina hi leh Topa'n hong khawng ciahsak lo ding. Amen. Tuni in ah na lunggulhna Topa'n thei hi zen lo tuni in ah. Tua ciangin ah i lungsim ah i puakziate a man loh dan, i lungsim ah i usapite a man loh zia. Lai Siangtho sungah Luka 15 i et tak ciangin bang kimu hiam cih leh tapa taimangpa i thu kimu. Tua tapa taimangpa i upa i nuntakna ah a naupa hong ciah kik ciang amah lungdam hiau lo hi. Lungdam vet lo. A silate sam in a bang a hia tua music hing kei tua Michael Jackson i la kihongna bang hia. Bang hang i bang disco late kihong a hia kei na. Hi lo na naupa hong ciah. Hia lamah. Mate, hia lamah nuamsa. Bang a hia Vegas lam pan hong ciah hi lo. Vegas va pai na sum teng a bei ciang hong ciah tun. Na pa in na vokte gawhsak, bawngte gawhsak, tuuno thauthaute gawhsak, na khut zungbulh a hoih teng zong pia, na lukhu teng zong pia, a puan hoih teng zong pia lai hi. Heh semsem hi ci a hong pha. Ama i thupitsak in bang hiam cih leh a naupa a hing a hong ciah kik ding ama thupitsak hi lo. A sih leh zong phamawh a sa lo. Ai ama thupitsak pen bang. Aman bangci hiam, a mui, a pa i a mui pen a lang lai a taisan khin ta hi, a cianteng pen kei a ding hi ci a na ngaihsut kingking pen man pen. Tuna sanggam bang ciah kik ai ciah hawm lo phamawh kik ding ci pen ama lungsim a om hi ta. Vial mahmah hi pa pen. Bang hang hong ciah kik hiam? A pa in bang gen hiam cih leh na sanggampa a sisa hong ciah, hong lungdampih lo na hi hiam? A pa i usapi pen bang hiam cih leh a tapa a mang ciah ahih tak ciangin lungdam lua hi ta pa pen. A sanggampa leuleu ciangin a neihsa lamsate a phelkham kik ding, a sanggampa tawh hawm kik ding, kei zan ni mahmah sapit huang a pai a, hih zah khua ul nai liang a na sem a, hih pan na tum zel ding. A na sep man zong om kei, a ci le lai, a kha se lai. Khat veivei ciang i pawlpi sungah zong tua dan nuntakna om thei. Mi hoih lo ci mai ni na, mi piangthak lo, mi boisongte, zukham ankham en i deih phat lote pawlkhat om thei. Hih pa pawlpi hong pai kei le bel hoih zaw i ci pawlkhat om mawk ai ve. Hong pai ciangin na kihoupih nuam lo, na zu nam tawh, na za nam tawh. A bang hong hi na hi biakinn khawng ah no tawh kitan lopi i cih hun zong om mawk hi guai. Amen. Amen. Biakinn pawlpi i cih pen necktie bula ko ei ni silh lenlan vive kikhopna ding hi lo. Khamang thumte hong paina ding hi zaw hi, u le naute. Pasian lungdam pen tua hi zaw hi. Ei dingte ciaptehna necktie bulte ko ei ni silhte a mai a kai lanlan hi. A khamang thangte ciang a kongkhak ang lut in kuaman cu su lo i ciang amau zong thanem in ciah in hong pai mah mangthang suak ta. Pasian in thupi a sak pen bang hiam cih leh i puansilh nik tente hi kei. Tua pen mite thupi sak. A lungsim tawh a zongte hi Topa in thupi a sak. Tuni in a tua a zongte pen in i khahsuah kik a leh Topa nasem hi lo eite pen. Pawlpi in bang tawh kibang hiam cih leh zatopi tawh kibang. Zato ah mi cidamte, doctor-te lo bang, nurse-te lo bang om lo. A cina kemte tawh a cinate bek. Pawlpi ci-in zato hi a, kha cidam lo le kha lamah thanemte hong paina ding hi zaw hi. Pasian i lungtang taktak pen tua hi. I pawlpi sungah, oh, ei teng kha tha ngah den ding cihna om peuhmah lo. Kha tha a thei lo, kha vai a thei lo, a piangthak mumal lo, bang hiam zong a thei lote hong pai a le tua teng Pasian tawh a ciah nadinga ei pawlpi i neihna hi ta hi. Halleluiah. Khut beng sisi na Topa. Pawlpi sungah kideidanna tuni-in ah mang ta hen. Silh le ten tawh sum lutna tawh kiphatsaknate bei ta hen. Topa lungsim usapi bang hiam, kha mangthang mat ding le kha mangthang tampi ka biakinn ah, ka pawlpi ah, ka pumpi sungah, ka gam sungah hong lut nading cih Topa i usapi. Tuni-in i pawlpi pen i beh le kong kaihkhopna ciang hisak kei ni. Pasian in mite kikaihkhopna hisak ding hi. Pasian lungsim teu taktak leng maw, a member hi ngetnget kul lo, mai a let kul lo, Topa in hong puak ding hi. Halleluiah. Ei mite in hanciam in i zon ciangin a kiphasak semsem uh hi mite. Ei Pasian tawh na man peuhpeuh in, Pasian tawh na kizom in, Pasian lungsim thei peuhpeuh le mite in Pasian om hi a cihna le hong zuan ding hi zen lo. Halleluiah. Siavuan hoihna zato cawnia kul lo. Siavuan hoihna sikhan cawnia kul lo. A siavuan pan phone mi sila pai uh cih kul lo. A min pen a dam lote in damna ngai ciang a tuate man cawnia sa kipah lo. Halleluiah. Tuni i pawlpi sungah cina mi tampi hong pai ding kisam hi. Khebai tampi hong pai ding kisam hi. Halleluiah. Kha lamah mi bang lo tampi hong pai ding kisam hi. Tuate a puahpha ding a Topa in i pawlpi hong pia cih pen tuni a telsiam ni a Topa in thupha pia ta hen. Tua ciangin ah i nuntakna tuni-in ah Joshua a lian 22na sungah bangci na gen hiam cih leh Joshua in ah, kei le ka innkuan in ahih leh bangci ta, Topa na ka sem ding hi. Mite nong zui phial zong, nong zui kei phial zong in ah, Topa in bang thupi sa hiam cih tel lua mahmah ahih tak ciangin ah, ko in ka hih leh ka innkuan un ah Topa na ka sem ding hi ci ngam ding hi. Halleluiah. Tuni-in Topa deihna tel peuhpeuh lecin na nuntakna ah mite in hong tel kei zongin Topa in hong telna ta leh sem ngam lel hi teh. Kalsuan ngam lel hi teh. Tuni-in i nuntakna ah mite in bangci hong mu tam maw, mite in hong koici mu tam maw, mite muh ding ciang tawh i nuntak tak ciangah Pasian i muhna ama deihna tung thei ngei lo hi teh. Tuni-in mite muh ding ciangah i nuntakna, i nuntak pen pammaih mahmah hi ve maw, u le naute. Tua nun bang hong gen kha tam, tua pan bang hong gen kha tam. Oh, ka hi cih bang a cih. Pawlkhat a sam a men ngam lo nangawn ve. Bang hang hiam cih leh mi in hong gen sia kha leh ci zen sia. A sam men leh mi in gen sia ding ciang a lau in gen men ngam lo. La khua ul ci taka khua ul. A sam la men nuam mahmah la men ngam lo. Tuni-in ah i nuntakna pen mi khut sungah ap kei ni, Pasian khut sungah ap ni. Halleluiah. Topa hong deihna sungah ap ni i nuntakna pen. Topa tuni-in ah ka nuntakna nang bang deih na hiam? Tuni-in ah kei a dingin ah bang hong deihsak na hiam? Mite dong lo zaw in ah tuni-in ah Pasian tungah dong lehang Pasian in ah tuni-in ah i deihna khempeuh hong kicingsak ding hi. Lai Siangtho Kolose a lian 1 a neu 12 panin ah en lehang Pasian in Amah in pawlpi lutang hi a, amah in a kipatna le a suakcil hi-in, na khempeuh ama tung panin kipan hi ci. Halleluiah. Tuni na nuntakna ah ni thak na kipan leh amah tawh kipan in. in na lup a leh zong amah tawh lum in. Halleluiah. Amen. Sa i ei tu ne sa ba, so i ei tu ne so ba. Tuni-in ah na nuntakna ah Topa masak nuntakna, Topa deihna bang hiam cih a kan nuntakna na hih a leh, na sep na bawl a tangzai kei zongin ah na bawl sunsun pen Pasian minthanna kai hi. Amen. Halleluiah. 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 Tuni-in ah pawlkhatte in ah en thu i ngetsak man a mi a damsak kha thei. Ei nget hang a dam peuhmah lo ding. Kha Siangtho in ei hong zat man a a dam hi zaw hi. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Tuni-in ah a min taktak kua hiam cih kithei kisam. Nang pen a tongkhan, nang pen instrumental hi lel lai ve. Nang pen a ging ding guitar bang a aman hong tum ding hi lel lai ve. Tuni-in ah ei hong zang ding Topa hi a, ei lam hong lak ding Topa hi a, aman eite a thu hong nih nak a, a music hong thuat a leh ama i phatna, ama i nopsak nading a eite music i suahkhia ding Topa hong deih hi tuni-in ah. I nuntakna khatvei lai-in ah Zangkong ah Zomi Sihzang lam a siapa khat in ah misi kuan khat thu hong ngetsak hi. Tua leh aman a thu a nget khit lian leh si sese. Aman ngen kei leh zong bel a tua hun ah a si ding dan khat bel hi tua. Ai aman a nget khit ciang a lawmnu pen, oh, na ci ta. Na si lian dan ai leh. Tua leh amah zong a cihna ding thei lo, pusuak in. Lu khot kei. En in a la si ta. Inntekte bangci leh mawk ding maw tua. A leh inn pua pan a, siapa, thu nget bangci, sa dong. Thu ka nget zawte ci pai bilbil. Khat veivei ciang en i nget ciang a dam ding sa, Topa in a damsak hi zaw hi. Amen. Thu pung nget tawh zong a dam hi lo. Topa in a deihna zui a damsak hi zaw hi. Halleluiah. Topa in maw mi a damsak ciangin ah na dam ding ka deih hi ci tangtang hi Jesu. Halleluiah. Na dam siangtho ding, na mit muh ding ka deih hi. Amen. Bang hang hiam cih leh na ding ahih tak ciangin. Tua leh nungzuite in ah Jesu kiangah pai in ah, Topa aw, hihte pawl dawite pen hawlkhia zo mahmah kei ve aw. Jesu in bang ci hiam cih leh, a dawi pum hawl tawh kinga lo, tuate pen antan thungetna le ki-apna tawh i nget ciang pen a pusuak hi ve aw. Khat veivei ciang ei kihisak lo liangin ah a dawite in hong lau ding sa hi lo, i sunga om pa a lau hi zaw hi ve. Halleluiah. A nang pen lau nading om lo, na zi in zong lau lo hi ciang. A na lua hi a guai pa mi ko. Na zi na maw in hong lau lo bang ci Satan in hong lau maw. Den ciang kun bel hong kipe nawn kei ci pa mi ko. Satan in a lau nang hi lo, a sunga om pa a lau hi. Na sunga om pa in leitunga om pa sangin a lian zaw hi ci hi Lai Siangtho in. Khat veivei ciang Pasian in hong zat sunsun ciang ei kihisak pangpang kha hi. Ei minthan nading hi lo, ama minthan nading. Halleluiah. Ama hong zat theih lai-a na kizat theih pen lungdam na kohkoh ding hi lo hi sa. Tuni-in ah Pasian in maw a deihna hong gen taktak in hi leh, Lai Siangtho mun khat ah pai lai ni in ah, Sawltak a lian 10-na. Sawltak a lian 10-na sungah bang kimu hiam cih leh, a Kawl lai in ah hong sim ning in ah kician zaw in. A neu 2-na ah, a khatna bang gen hiam cih leh, ကဲသရိမြို့၌ ဧတလိတပ်ဟုခေါ်သော တပ်တွင် လူတရာအုပ်ချုပ်သော တပ်မှူး ကော်နေလိရှိ၏။ ထိုသူသည် မိမိအိမ်တွင်ရှိသမျှသော သူတို့နှင့်တကွ ဘုရားဝတ်၌ မွေ့လျော်၍ ဘုရားသခင်ကို ကြောက်ရွံ့ခြင်းရှိသဖြင့်၊ ပထမချက်၊ နံပါတ် 2၊ လူတို့အား များစွာသော စွန့်ကြဲခြင်းကို ပြု၍၊ နံပါတ် 2၊ ဘုရားသခင်ကို အစဉ် ဆုတောင်းလျက်ရှိ၏။ Pasian masakte nuntakna a kimu nuntakna gahte bang hiam cih leh, nambat khatna Pasian kihtakna, Pasian zahtakna tawh nungta ding. Halleluiah. A nihna ah kiphalna, neisa lamsate iksik lo a Pasian minthan nading ahih leh a piakhia ziahziah nuntakna hi. A neih mana a pia hi dek suai lo, a phal mana a pia hi zaw. Amen. Tun ciangin a neite ka si nei semsem, a nei lote kiang pana hong la la zaw suk lo. A nei lo pipi mah veina nei peuh leh kipia zo veve lo. Crusade USA khawng zong maw, Kawlpi khawngah a neiten bawl zo lo, a umten bawl, a veiten bawl. A sum koi pan hong pai hiam cih zong kithei tuan lo. Ahi hang mi tampi pianthak lo. Halleluiah. Halleluiah. Sum le pai tawh a vaihawmten bawl mah inteh kuamah pianthak tuan lo hi. Tuni-in ah i lungsim puak a thupi zia. Tuni-in ah phaya takin gu chau yu chi si ta phi. Pasian kihtakna le Pasian zahtakna nei Korneliu mi ta sun. Pasian hong masak tak uh ciangin ah sun ci ci na ye yo le. Piakkhiatna lamah hong hat mahmah uh hi ci. Tua ciangin ah a thumna a thupi penpen ah bang hiam cih leh thungetna lamah a innkuan le a sunga om mi khempeuh tawh thungetna lamah hong hanciam uh hi ci. Halleluiah. Pawlkhatte Lai Siangtho sim zong kisam nawn kei tu hun ciang. Lai Siangtho sim zong kisam nawn kei, thunget zong kisam nawn kei. Bangmah kisam nawn kei, Kha Siangtho zong kisam nawn kei a ci phial pawlkhat om hi. Tua leh nang zong kisam nawn lo ding hi teh. Lai Siangtho la kisam nawn lo, thungetna la kisam nawn lo, Kha Siangtho la kisam nawn lo hi leh Pasian in nang zong hong zat theihna om nawn lo hi. Tuni-in ah Topa in hong zat theihna sunte ah usapi Topa ahih leh ding Topa in thupha pia ta hen. Kei hih manin ah kei om kei leng cih lungsim i neih khak ciangin ah i kiat den hi ta hi. Topa in nang loin na sem thei hi. Topa in nang loin na a pawlpi lam thei lo lel hi. Ahi hang hong zat laitakin ah Topa mah masuan in ah Topa na minthanna ding hi ta hen ci lecin Topa in a sathau nekna behlap den ding hi. Halleluiah. Topa i sathau nekna a bei ni ciangin ah Saul uh kumpi ahi hangin ah a vangliat nawn loh danin ah i nuntakna ah mi a dingah dongkhak ciangah i om hun hong om hi. Topa masak nawn lo, Topa thu mang nawn lo, Topa zahtak nawn lo nuntakna, i sep i bawlna khempeuh ei min ngahna ding hong hih ni ni ciangin ah ama gam le dikna hi nawn lo in ah a thupha bek i zon ni tak ciangin ah Topa pa nawn lo. Tuni-in ah i thungette zong sitsi ni. Hong pia in, hong pia in bekbek hi nawn kei ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Hong piaksa nangawn thei lo, hong piak nai lo zong thei lo, hong piaksa teng bekbek zong ngen nawn kei ni tuni. Kha mangthang ta ding thu ngen ta ni. Halleluiah. Topa lungsim sunga om ahi a thupi penpen kha mangthang man nading, mission sep nadingte ah, piakkhiatnate ah nakpi takin ah uang takin a sem ding hiam? Upate in, siate in ah mission a ding thu a gen ciangin ah a bangin en kei tua na mission cihci a phunsak kha lo ding hiam? Ei i pai zawh kei a le zong a pai zo ta dingin ah phalna tawh khen hiam? Topa aw, hih sung hangin ah, ka khiatna tungtawn hangin ah mi bangzah hiam hong piangthaksak hi ci ngiat ding hiam tuni-in ah? I lungsim puakzia a mai deihna tawh hi leh i piakkhiatna, i thungetna, tuni-in ah i sep i bawlna khempeuh ah Topa minthang ding hi. I pawlpi zong hong cidam ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah unau sanggamte tuni-in ah a mai deihna, a mai gamzai nadingin ah na lungsim, na pumpi, na hihna bangbang amah ap masa lecin, amah zong masa lecin, tua na zonzon thuphate a lulu a aman hong pia ding hi. Hong kicingsak ding hi. Halleluiah. I kitangsap hun in ah i kitangsapna pen hong pia thei lua Jehovah Jireh hi. Ahi hangin ah a thupha zong masa kei zongin a pia thei pa zong hi. Tua hi leh i nuntakna Pasian min hong thang ding hi. Amen. Tuni-in ah kammal, Pasian kammal a za ngai mimal khat ciat Topa thupha hong pia hen la, na nuntakna ah na masak Jesu mah hi tawntung ta hen. Na sinpi zongin, na hamsa zongin ama nungzui cimtak ken la, ama dingin ah na sep hoih na sepna mi in hong phattat leh phattat kei leh cimtak ken la, Topa aw, na maipha ka ngah nading ahih leh sem teitei ning ci-in ah ki-ap lecin Topa in hong khongkoih lo ding a, a hun cin ciangin hong lamsak ding hi. Topa in thupha pia ta hen. Amen. Khut beng in ah Topa in hong zia ni. Tuni-in ah zak Topa kammal kei a ding hi ci-in ah i vekpi in ah, Topa aw, ka thupisak nang i thu le la hi hen la, nang i gam le dikna hi zaw hen la, ka nuntakna a cian lai khempeuh nang a dingin ah Topa nong zat ding ci-in ah i vekpi in ah, leitung a manpha i sak pen a kimu theite hi kei hen la, a kimu lo kha mangthangte, tuni-in ah Pasian i lungtang a om kha mangthangte ahih nadingin ah, Topa aw, neihsa lamsate bek a lunggulh a hun beisak hong hi ken la, nang a dingin ah kha mangthang manna zong Topa, na thupitsak kha mangthangte a dingin ah ka hunte hong pia sak, hong pia nuam, hong ki-ap ing ci-in ah a thak in ah i vekin ah ki-ap khawm ngeingai ni. Halleluiah, halleluiah. Topa, tuni na ka zak uh thumanpha, na kammal hangin ah ka lung uh dam hi Topa. Tuni na zak a mimal khat ciat nuntakna ah hong mawk suaksak hen la, Topa aw, ka it thupisak in ah, leitung nate bek hi kei ta hen la, aw, anzonna bek hi kei hen la, aw, nangmah i gam le dikna zong a, nangmah i lungtang khoih kha a, kha mangthang man ngiat a, na kha tawh kituam a, na kha usa pia, aw, nangmah sungah nuamsa ngiat, nangmah na sem ngiat, nangmah i kha mangthangte a man ngiat pawlpi, aw, kha le kha kikal a Topa, hihte muhna sangin ah nangmah muhna thupi zaw ahi na, nangmah deihna tawh a kalsuan a nungta tapa khat ciat hong suak, tanu tapate khat ciat hong suaksak in. Oh, halleluiah. Oh, Laizom pawlpi zong Jesu min tawh thupha ka pia hi. Oh, Zomi Laizomte Topa nangmah tuni ciangciang nong kalsuanpih sak a, nangmah Kha Siangtho in lam nong lasak manin a ka lung a dam hi. A makaite mimal khat ciat thupha piaksak in. A makai numeite thupha piaksak in. Khangnote zong thupha piaksak in. Pawlpi mimal khat ciat thupha piaksak in. Tuni na ka sep ka bawlna khempeuhte un ah nangma min le nangma gam a ding hisak masa zaw ta hi. Oh, Topa, ka kipiakkhiatnate uh nangma i minthan nading hong hisak zaw ta hi. Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh tuni na hong pai mimal khat ciat tungah nangma tung panin hong pai nopna, nangma tung panin hong pai itna, nangma tung panin hong pai kitelsiamna thupha, nangma tung panin hong pai daihna thupha, tu le tawntung in a om tawntung ta hen. Amen. Khut beng ziahziah ni guai. Khut beng.